jarawana rok naitongo khorang da boisni mangpli lamsugo khorang da boisni mangpli belai kheno wansuk jangna tripura hasti lukurokni bai kaisa kotor kok matui feke miya lai thangjak salo ogli bubagra khoro borok rok himnani lama rijak tongmani fia sep krika himna bagai alama raija chaya tui lahar kupungroi bosa bosa phalnok achogui baniya thai tongbaimani bai lukurok thanglaiso khaithani belai jingjal nukjakma bai tei ogli hangkhorni naithokno sokmori sitra khaima bai tripurani hapangni yapri semani bisingtui tei dagi mung kotor manjakma bai AMC ni bisingtui sabai sukrubui malkhungu daitlangjak paike phalnok rok no kaisa mangplio nukjakha baksa kheba hapangma hamya sawo gori borok rokno chimi saknangya khaimano hnai baksa kheba sawo oglini borok rokno BJP no hamjagoi kwbang kok budru kaham chongkha tongtongni salainaibu tongmani koktoma nukjakha social media rogo tabuk trending ongoi baksa kheba sawoi tongkha phalnok rok sabai sukrupna swkang kaham ke sawoi khe chakhamo hnai baksa kheba sawo kwbang kokno waire wai hapang eba AMC ni bisingtui saklaijak phano koknaya kokhnaya hamka amutui khaijakmani hnai samarokbo nukjakha social media rogo lahar kinara kabangma phalnok eba phum phalmani rok khibiri horjakma rok malkhung baiti setlangjak marok omti haike tabuk lukurokni bisinge belai kheno jingjal aba haikaisa koktma tei lukurok omti hinu social media comment khai sai tongbaikha sukontolaw bahaino ri chumrok omti haikeno lahara phai lahar kacharo achogi phalo phalnok bisinge ke mungsapano korikha haike lukurok thanglai so khainani laharo kebeng mungtai himna rok lama korikha hnai belai kheno samung kaham hnibu salai paithago lukurokni thani oboni sungmung khastini kaham wansuknai lukurok tamo bahai bomuti wansuk norokni wansuk matamo o yapri sejak morok kaham dongkha ogli raja khoro lukurok thanglaiso khaina bagui lai thangjak miyani salo election commission of india hayakeba bharat haktorni jotoni sei kotor chongmari habanogo tripura hastini thungrung bodolni hayakeba thungrung hapani tripura mothani adongrok thangui suguikha tripura mothano songsanai nokphang bubagra pradit manikka deborma tei khorokni minister boram ganang onimesh deborma tei boram ganang bishoketu deborma tei khorokni MDC boram ganang sodagar koloi boram ganang debojit tripura TTAADC ni CEM boram ganang purnochandra jamatia tei MLA rokongkha boram ganang pathanlal jamatia boram ganang MLA ranjit deborma boram ganang MLA philips riang sanmung ongkha bharat haktorni kwbangma hastio ongna thangma haino tripura hastio wahaino bihar rokni haike SIR eba special intensive revision kaisa bodol snamdi tei a bodolo tripura sarok tongnangnai haikaba phatar hastini kumundo phani borok tongnangnai amtei hainai borokni kaisa sanmung miyani omalai mawo o SIR bodolni samung ongkha raida chayati phatar hani borok rok phai happai tongmani o borok rokno naitugui karnani bagai paithago bubagra pradut maniko bini Facebook o simani bisingti lukurokno saka chongmari habanokni bisingti adong okrarokni khukti sajaka bharat haktorni kwbangma hasteo khaijakma haino tripura wahaino khaijaknai hnai amtei hinu kokli maniko chongmari habanokni nokharmani yakulono koktuma thungrokni bwskango Delhi o saka tini chini ECAB kokchappan dongkha tei chung saka bihara SIR bai samung khaijakma hai tripura wahaino samung ongna nangnai tamo ke chungtai phatar hasteni borokno toni malaya notice butai toni malaya ni saka tei saka ojrao chini tripura hasteo obahaike kaisa nobar sibi tongo jora saksalia chini tripura hasteni tripura sarok sakni hawano buniya phawo tongthai sana nangnai yafa phelui hnoi saka abagai chung Delhi o ECI chongmari habanogo abagai chung Delhi o ECI chongmari habanogo phai saka dakti mungsaya prisedi hayake yakni lai thangpuro hangkangke nareknani belaino kutugongnai tei kubuino yakni lai thangpuro hangke belai khano bharat haktoni bagai kebeng mung phainai sini borokni bagai bo kebeng mung phainai tei chung chini hani bosa tripurani bosa chung tripura sarokno bandoi mangala khnai saka illegal migrants phatar hastini borokno romdi naituk di kare rohorti dakti kifilrui chung tabuk tai borokno lai thangjak jorani haike thopchaphano tongthairi malia amtei hni saikhnarika haina hai kokma thunrok bai sungjapro sapika naidi chung kaisa yok sajak tripura motha bodol congress borokni bodol borokni musung tui sanai BJP borokni bodol borokni musung tui sanai ang tripura mothano songsanai nokphang tei borok ongkha ani tripura mothani bodol rok naikol nairok tei chung chini tripura sani bagui kok sanai tei chung chini ha eba bharat haktorni bagui kok sanai aboni bagui ang kebuni thani permission naingya kebuno kok sungna bo naingya chung wansogui nangjaka chini tripura sani bagui Delhi phai kok sanan nang amtei heinai abagui chung phaikya tei kok saka tei bo kok san nangke tei bo kusugo thangi sanai nangkhangke supreme court jara thangi choba khainai phia phatar hasteni illegal migrants raida chayati habai tongphani rokno tripura hasteo chung tai thopchaphano tongthairi malia jara kaisao je chaya 1950 1960 1970 1990 o ongkha abo tabuk tini 2025 o tei amtui heke ongna rolia politically tei socially obosrai kok ni saka nang sak phang bahai ma tong tripura o bihar haidro ongno ni sungjak proke bo kok
firoka kokma thumai rokno election commission chongmari habanokni achukphang okra chini mantri MLA tai leaders rokno saka chini mantri MLA tai leaders rokno jotono saka SIR je Bihar ongkha abo Bharat haktoni India ni bebak hasteo ongma hekeno Tripura hasteo bo khaijaknai Kok Ong Kha chief election commission che ano sao te ano chimi saya jeng jotono sao ni saiknarika haina hai tabuk jora Tripura sa ekot busuk jora ya prishajakha ni sungjak proke kok kifilka Tripura sa ekot mang khangke belai ne kaham ong yangke jeng jotono kha thancha kha baksa jeng Tripura sa ekot ni bagasi o hapanga asogo ong yangke jeng bo haino kok chapna nangnai kok salaina nangnai jeng salbusuk hapang bai yagromai achogoi tongnai abute hini miao kok mathumai rogop saiknarika lukurok ni bagai abono karebo Tripura motha party ni bisingtei Tripura mothani oiblai kaisa ya farjakha o samongno dakti khainani charina nongthung hnai abo haikeno yang miyani salono borom ganang MLA Ranjit Debormani bisingtei hinkebo 1993 bisio ATTF loli Deborma group eba bodolni bisingtei je ILP ya farjakmani Bharat haktor minister ni yago abo tabuk buya prishe jagya ke abono tei bohain hai khurjawoi Tripurani assembly tei Tripurani CM ni thani ya farka Dr. Manik Sahan thani tei abono karebo tabukni Bharat haktorni achuk phango tongnai minister Amit Shah ni thani bohaino oiblai suihorka Tripura hasteo dakti o memorandum je ya farjakmani o koiblai ni samungno ya prishe jaktung ILP dakti rina ongthung phatar haste eba samung hamia phatar Tripura hastini borok hapkangke sininani bagai hnai abo haikeno tabuk Bharat haktorni Tripura hai kamangma haste phatar rogo bahaino Bihar hai West Bengal hai Assam Manipur kabangma thayeno tabuk illegal immigrants phatar hastini borokno raidani bisingti kifili rohor jaktung nei naitugui tongmani jora omti he joraono kaisa laithangjak jorani kokno khurjawi lukuni buskang sanaklayu 2012 fasingo Jeffro West Bengal lo CPIM ni hapang achogoi tongpuro Trinamool tabuk ni je hapang West Bengal ni Mamata Banerjee bo apro CM chayakho phia bo Loksawa o chirigi samani tongo kagos khitarei Bangladeshi phatar hastini borok osuk kabang maborokno karna nangnai hni CPM rok oborok bai chongmari kaplayongi tongnai phia tini 2025 ni salmariwo bo Jeffro West Bengal ni tabuk CM chai tongo tabuk hingke bosi lahara nokhari chirigi tongkha borokno tongthairenani bagai borokno kare manglak obaike choba kotorongnai orake bam haikrei amti haike bo chirigi tabuk saitung lukurok norok obunoti tamo wansok Tripura obuda aba hayongi thangno Tripura 2014 no tamo kotor kokmatong aproni kato biar nani nangkha apro to mungsa chongman kri hingke sabono manjangnai khoroksa khoruni kifilma bai udongno aba haito salbunu manjagi tong norok ne wansok matamo comment khai sadi yang Tripura hastini pula Tripura sa borom ganang David Murasing Guwahati Delhi pedal yatrani 2500 km ni chobao no kharjak te Guwahati fasingo sogoti ong tongmani mangpirok nukjagi tong tini jorati hastini Tripura sorokni hamjangma David Murasing ni ganao thangi bachamani nukjagi tongko nainedi mangpio paithok jora ECI से हमारा आज मीटिंग हुआ है और हमने कहा है कि जैसे बिहार में SIR हो रहा है वही चीज त्रिपुरा में होना चाहिए क्योंकि हम लोग और इलीगल माइग्रेशन को अलाउ नहीं कर सकते त्रिपुरा में नॉर्थ ईस्ट में अलाउ नहीं कर सकते और जैसा चल रहा है हमारे स्टेट में अगर इलीगल माइग्रेशन चलते रहेगा तो ज्यादा दिन दूर नहीं है जब हमारे त्रिपुरा लोगों को अपना सर्वाइवल और एग्जिस्टेंस के लिए भीख मांगना पड़ेगा तो हम लोग सब आए थे ECI और हमने क्लियरली बात कहा है कि आप कुछ कीजिए वरना सिचुएशन हाथ से निकल जाएगा और अगर हाथ से निकल गया तो भविष्य में हमारे देश के लिए खतरा है हमारे लोगों के लिए खतरा है ইলেকশনের এক বছর আগে যে যাকে সন্দেহ হবে জেলে গিয়ে এক মাস রেখে দিতে পারো বিনা বিচারে এক মাস রেখে দেবেন তার মানে হোয়াট ইজ দিস এটা মোর দ্যান এমার্জেন্সি ইন্ডিয়া গান থেকে কারাগারে গিয়ে সুপার এমার্জেন্সি ডে পালন করলেন তাই আপনারা কি করছেন ইট ইজ মোর দ্যান এমার্জেন্সি এন্ড ইলিগাল ডিটেনশন অবৈধভাবে আইন করেছেন যে আইনের মানে বোঝে না সাংবাদিক বন্ধুরা জেনে রাখুন গদি মিডিয়া আপনারা যা বলে দিল্লি তাই করেন আপনারাও একদিন নিউজ কভার করতে যাবেন আপনাদেরও কিন্তু ডিটেনশন ক্যাম্পে রেখে দেবে বাংলায় কথা বললেই আমি এখন ঠিক করেছি আমি বাংলায় বেশি করে কথা বলবো ক্ষমতা থাকলে আমাকে ডিটেনশন ক্যাম্পে আগে রাখো বাংলা ভাষায় কথা বলার লোকেদের আগে হিন্দি ভাষীদের রাখলেও আমি করব আসামে বড় লক্ষ হিন্দু বাঙালি ভোট দিয়েছে হিন্দু মুসলিম মিলে राजवंशी के हिंदू ना मुसलमान क्या है राजवंशी क्या होता है हिंदू है ना मुसलमान है ए बीजेपी का जवाब लो शर्म नहीं आती मधुआ कौन है
चुनते हैं আমরা যেমন পুঁটি মাছ বাছি, আমরা যেমন মৌরালা মাছ বাছি, আর দেখে দেখে বাঁচতে গিয়ে এমন এমন ভুল করছে যে একেবারে পুরো কাঁটাটা কাঁটার মধ্যে লেগে যাচ্ছে, কাঁটার উপর কাঁটা। তাই এই বিজেপি জেনে রাখো, খেলা হবে, তৈরি থাকো। ইলেকশন কমিশনকে দিয়ে ভোটার মত দিয়ে বলছে 2002-এরটা দেখতে হবে লিস্ট। আর 2002-এ কত লোক মরে গেছে, কত লোক চলে গেছে, আবার নতুন কত লোক এসছে, কত বাচ্চা জন্ম নিয়েছে, কত নতুন প্রজন্ম এসছে। তোমরা কে ঠিক করবে কে কি খাবে, কই কোথায় থাকবে, কে কি পড়বে, কে কোন ভাষায় কথা বলবে। কালকে তো ব্যাক আউট করেছে, লজ্জা নেই তো। আবার টুইট করে বলছে আমি নাকি মিথ্যে কথা বলেছি। জিজ্ঞেস করুন তো, অনেক জায়গায় বোর্ড লাগিয়ে দিয়েছে অলরেডি। কে সিঙ্গারা খাবে নাকি সমোসা খাবে, তোমার কি? প্রত্যেকে তার নিজের শরীর বোঝে। কে জিলিপি খাবে না পোহা খাবে, কে ধোসা খাবে নাকি ইডলি খাবে, নাকি ঠেকুয়া খাবে, না কেউ ছানার রসগোল্লা খাবে, কেউ হালুয়া খাবে, না কেউ অমৃতি খাবে। এটা তাদের ঠিক করতে দাও, তুমি কেন সব ব্যাপারে নাক গলাও? নাক গলানোর মাস্টার ওস্তাদ হয়ে গেছে সব। আর বড় নেতাদের থেকে তো বেশি হয়ে গেছে ছোট নেতাগুলো। আবার tabuk jalani bagi asukno hambai norok nai tungu Khorang the boys.